O ũndũ nyaa ĩtaumasya metho ũlekelyonĩ wa mathae mayo, kana mũmanyĩw'a ayasũvya kalamu, Athiani FM, tũithiana tũkũetee tũivenasya kana kũleela. Kũĩthya, kũsyaĩthya, kũvanda, kũketha, vaita wa mũthanga nĩ nĩma mbaĩlu. Kĩlungu nĩ ũĩmi wĩ kĩtumi. Watinda ata mwĩthukĩĩsya, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ kya ũĩmi wĩ kĩtumi vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Kĩla ĩvinda nĩkwĩaa kana twĩme nĩma yĩ kĩtumi, nĩmetũtethya, nĩmetonya ũkuna we mũĩmi. Na ũmũnthĩ nĩna mũĩmi, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwĩthukĩĩsya nĩ mũĩmi ũkũnaa maũndũ ma kwalĩkya matumbĩ. Na mwĩthukĩĩsya nĩ mũthokya mĩtambonĩ ya Athiani FM atũelesye masyĩtwa make, na tũyambĩlĩlya nĩ kenda mwĩthukĩĩsya ũende na kwĩyosea ũmanyi vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Masyĩtwa maku? Masyĩtwa makwa nĩtawa Nicholas Kisui wa Mũli. Ĩĩ. Ĩĩ. Nicholas, nĩona ũkũnĩte wĩa mwingĩ va? Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩa wa kwalĩkya matumbĩ, ĩĩ, ala wĩthĩĩtwe ũyalĩkya. Ĩĩ. Nĩenda twambĩlĩlye vaa va kwalĩkya matumbĩ. Wĩkaa ata? Kwaelesya yu mwĩthukĩĩsya, wĩkaa ata? Twambĩlĩlye. Ve mũndũ vaa maybe nĩwathooie mashini kana nĩwendaa ũthooa mashini ĩno ya kwalĩkya matumbĩ, mashini ĩthooawa kũũ, wĩkanga wata nĩ kenda mũndũ ambĩĩsye maũndũ aa ma kwalĩkya tũswii? Okay, kwa mũndũ ũla ekwenda kwambĩĩa kwalĩkya tũswii, kĩndũ kya mbee, no waĩle kwĩtha kĩndũ kya mbee wĩna source ya matumbĩ. Maybe nũtonya, for the first time, nũtonya kwamba kũa matumbĩ, ũethe ngũkũ syaku kwa ĩvinda yĩana ũna, ĩla yĩkwĩsa ũka kwambĩĩa kũnenge matumbĩ, nĩ kenda wambĩĩe kwalĩkya. Aya, kũa matumbĩ, sometimes nĩ kenda wa the challenges o imwe sya kwalĩkya matumbĩ. Waũa kwa mũndũ, saa ingĩ nĩwendaa ũkethĩa matumbĩ asu ti fertilized. So, ĩsu nĩ challenge ĩmwe ũkwataa. Na nĩyo ĩtumaw'a ũeya ngũkũ kyaku wĩsĩ nũtonya ũkwata ĩtumbĩ quality na fertilized. Ĩĩ. Na nĩkĩ naĩlĩte kwambĩĩsya kana kwalĩkya matumbĩ na mashini? What are the advantages and disadvantages sya kwalĩkya matumbĩ na mũndũ ayambĩlĩlya? Ambĩlĩlasya va? Advantage ya kwalĩsya matumbĩ nĩ ĩmwe, nũndũ waisya ta ngũkũ, ngũkũ ĩmwe weteele mĩthenya 21 yĩse kwalĩkya tũswii tu, nĩ you take time. Lakini wĩna mashini wĩkwata tũswii twingĩ at a time kwa ĩvinda yĩiti. So wĩthĩa ve advantage ya ũtonya ũkwata tũswii ta 100 kwa o mĩthenya 21 than weteele tũswii 20 kwa ĩvinda ya mĩthenya 21. Na nthĩnĩ wa, pe ũndũ matumbĩ maiawa va mashinini, pe ũndũ masetiawa, kwaelesya mũndũ ũtesĩ kĩndũ ĩũlũ wa kũoperate machine, maekawa ata? Mashini ĩĩ ya kwalĩsya matumbĩ makuawa na kwa ũsũvĩu vaini. Nũndũ ĩtumbĩ yu kwa trainĩ, ona ĩla tray kya matumbĩ yaĩle ĩkala yĩ sharp pointed. Aya, kya kelĩ, ĩtumbĩ yu ndwaĩle ũshake, nĩ kenda ndũkashake ĩla yolk yĩkale koyataanĩsya. Aya, wetha wamakua kuma vaasa, waĩle ũmaeka for like 24 hours, ĩkasettle. Nĩ kenda wĩthĩe wayĩkĩa vaya mashinini, process ya kwalĩka nĩyaendeea. Na ũmanyaa ata nĩwamina, nĩwosa, nĩwatwaa va mashinini na nĩwaia? Yĩiawa ata na wĩnenga ĩvinda yĩana ata nĩ kenda yalĩke? Ũmanyaa nĩyalĩka na ĩvinda yĩana ata? Na etha nĩ mwaki, nĩelewa kana mashini ĩno ĩtũmĩaa sitima. Etha nĩ mwaki wa sitima, pe kĩwango kĩla sitima waĩle kwĩkĩa, na tela sitima wathi, waĩle kwĩthwa ũyĩka ata? Ĩtumbĩ yu wekĩa mashinini, wĩkĩaa yĩ sharp pointed, o ũndũ wumie wĩkuĩte. Aya, wetha nĩ sitima, sitima waĩle kwĩtha wĩ mashini yaĩle kwĩtha yĩsoma humidity nini ya 37.5 ĩkalowe. Ũla ũsu nĩw'o muutĩa wayo. Na muutĩa ũsu wayo ũkontroea na kĩw'ũ. Mashini ĩsu yaĩle kwĩtha yĩ run. Wona yatheea, wongelaa kĩw'ũ. Challenge kĩla nĩkwataa kya kwalĩkya tũswii tu na mashini nĩ ĩla sitima syathi. Even though nĩ waĩle kwĩtha na machine, na generator backup. Yeah. Even though ta kwanana na maisha vala vavikĩte, mauta me ĩũlũ. Nũndũ nũtonya ĩthĩa a day, Mauta nĩ ma, as in, stima nĩ wathi for mũthenya mũima. Na kumya generator ĩsu kuma kwakya mpaka wĩoo nĩ very expensive. So, yu ũtĩthĩa pu pe challenge. Ĩĩ. Na ĩkuaa ĩvinda yĩana ata kwalĩka ĩtumbĩ? Ĩtumbĩ ĩkuaa mĩthenya 21. Ya mũthenya wa 18, umasya kuma trainĩ to kuma vala ũvangĩte matumbĩ, ũkaete boxinĩ ĩngĩ ĩvu nthĩ, ĩeteele mĩthenya 3 yambĩĩe kwalĩka. Nĩkĩ umasya vaa trainĩ ũkatheesya vu nthĩ? Nũndũ trainĩ ũmavangĩte twĩndũ very sharp, na kaswii ku nĩ keũtonya, lakini wakaete trainĩ wĩthĩaa nĩ kĩndũ like triangle, kena flat. Ĩĩ. Na yu kaswii kaa kamina kwalĩka, kavalũka vau ĩkatonĩnĩ yu weta. Yeah. Kamina ũvalũka. Kwaelesya mwĩthukĩĩsya process ya kũkaumya vau, kũkatwaa vala wangĩ ũkatwaa, na kakua wata, na kanengawa kyaũ? Kaswii kau wamina ũkaunya pu trainĩ ĩsu, kĩndũ kya mbee, wakaunya ũkanengae kĩndũ kĩtawa Chickstart na liquid paraffin, na ĩkanenge time like 45 minutes kamina ũnyw'a kĩw'ũ kyu. Nĩ kenda ũkatwae nyũmbanĩ ĩla yako, ĩla nĩ roundish, yaĩle kwĩtha yĩ roundish. Nũndũ wa tũswii twĩ vata na vandũ konanĩ mũno, twĩmantha warm. So, ũsovasya nyũmba roundish, na ĩtũ provide kĩndũ kĩtawa ta yĩiko mutĩa, na wĩtũnenge lĩu. Tũlĩu waĩle ũtũnenge after 45 minutes after ndawa ĩsu. Na liquid paraffin ĩsu ĩtetheeasya digestion ĩka take through. Nĩwe ũkaa ũkethĩa sometimes kaswii paa ĩtina kena pupu yako vau ĩtina ĩkwamĩte. Ĩkwamaw'a nĩ kwĩthĩa digestion ndĩna take place. So, nĩkyo kĩtumi twambaa ũnenge liquid paraffin na Chickstart. Chickstart nĩ like a glucose. Ĩkatetheesya kũkwata appetite ya kũya. Kũkwata appetite. Yeah. Na nĩ woka wakanenge, no ta glucose wamĩweta. Yeah. Na nĩketha kamesya vinya. Yeah. Nĩ kyaũ kĩtumaa tũswii tũmwe ũkona kaswii kamwe nĩkambĩa kwĩkumba na tũngĩ tũna twambĩĩe ũkua? Nĩ kyaũ kĩkyothothea kĩndũ kya mũthemba ta ũsu? Na mwĩkaa ata ĩla thĩna ũsu weethĩwa? Kwĩ isu no tũmĩte, like, ũndũ wa handle kaswii kau. Kĩndũ kya mbee nĩnaweta, waema ũkekĩa warmth, kau kailea kwĩkumba nũndũ wa stress sya mbevo. Kya kelĩ, vala syĩkũĩa, vaile kwĩtha ve vatheu. Yeah. Itoma sya kĩw'ũ, ila ũso, ila syakyo, kyaile kwĩtha syĩ ntheu. So, isu nĩ cause imwe itonya ũtuma kaswii kau kesunzuma. So, isu nĩsyo syĩndũ imwe wavoidia vyũ. So, nyũmba ya tũswii yaile tha yĩ very clean. Kabisa. Na vena ene ũtonya kwasya kana nĩ health hazard, kana maũndũ matonya kwĩka, vena any health effects syĩtanawe na tũswii tũ twalĩkĩtw'e na machines? What are the differences between tũswii twalĩkĩtw'e nĩ ngũkũ na tũswii twalĩkĩtw'e nĩ machine? Vena any difference? Nyie, kũlingana na kwakwa, vai any difference. Ĩĩ. Nũndũ na kĩngĩ, wamantha quality, ĩtumbĩ ya quality, like improved kienyeji, kaswii ku keanaa ke very healthy na ke kanene. So, ndikwona any difference. Ngamanya ata kana ĩtumbĩ yĩĩ nĩ ĩseo na yĩkĩeva machine kwakwa nĩyĩkwalĩka? Ve ũndũ ũtonya ũsisya? Ĩtumbĩ fertilize, wokĩlya ĩũlũ, vau wamulĩka, yĩthaa na kaĩndũ kailye ka gap, ka space. So, wona ka space ku nĩkw'o ũmanyaa kana ĩtumbĩ yu nĩ fertilized. Na yu mũndũ ũtesĩ kũsisya ũu, atonya ũtũmĩa, ve any other technique ũtonya ũtũmĩa, akamanya kana ĩtumbĩ yake nĩ fertilized ndakakwate wasyo? Sya kelĩ, kĩla kĩngĩ ũtonya ũmanya nĩ ila tũsyĩtaa nzokolo. Watembelea farm, nĩwaĩle kwĩthĩa mũndũ ũsu ena nzokolo. Ve ratio ĩtũmĩawa ya nzokolo ĩmwe kwa ta ngũkũ nga itano. So, wethĩa ve nzokolo, obvious vau matumbĩ asu nĩ fertilized. Ĩĩ, nũndũ ve nzokolo. Ya, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, wendee na kwĩthukĩĩsya kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, vala ũmũnthĩ twĩ nake Nicholas Kisiwa Muli. Ya, na ĩndĩ aendee na ũtũelesya mwĩthukĩĩsya ũndũ twaĩlĩte kwalĩkasya matumbĩ ũitũmĩa mashini na maiawa ata nthĩnĩ wa ii mashini, malekaw'a ata na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Nene na kwĩa mwĩthukĩĩsya kana twĩ vaa kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyakwata kĩla kyaĩlĩte. Na mũndũ Nicholas, ĩla tũswii tũũ twaku waalĩkya, na waalĩkya yu, ndwĩ na vandũ vangĩ ũtonya ũtũtwaa, kana maybe ndwĩ na market, wĩka ata? Yu ĩla ndena market, nũndũ ngũkũ ila already nĩyete sya matumbĩ, no syendete syĩ mbikamĩte hold. Yu tũswii tũla balance ĩla yatiala, nĩtw'o nĩeaa. Nĩ kenda at the end, ngethĩa ila syaĩ ngũũ nĩnatila, nĩna another stock ya kwalĩsya matumbĩ. Ve na challenge kĩmwe ũkwasya kana challenge kĩko nĩkĩthĩĩtwe kĩingina mũno, ũkethĩa yu ta ketha challenge kĩĩ nĩkĩmbetangĩa, nĩmbetangĩwa, wĩthĩa nĩkinyangĩte matambya me mbeange kana maingaingĩ nthĩnĩ wa wĩa wa kwalĩkya matumbĩ. Nĩ challenge kĩkũ? Challenge nĩ nasyo. Kya mbee nĩ kwĩtha na backup. Tela nĩ ĩla sitima syathi. Ta yu nũũkaa ũkethĩa sitima nĩ syathi, yeah, na nĩtũmĩa generator. Na mauta ma generator nĩ very expensive. So ũkethĩa nĩngwata ta solar, ũkethĩa ĩla sitima syathi, nĩ mwaki nĩ kwĩthĩa wĩvo. Nũndũ ũkaa ũkethĩa kaswii no kaa ũkaikya ĩtumbĩ, kaswii kaa ke formed kabisa, yeah, lakini nũndũ sitima nĩ syendie, ũkakethĩa keva kakwĩe ĩtumbĩnĩ. For example, nũndũ wa kwĩthĩa sitima nĩ syendie. Yeah. Kya kelĩ, nĩnendeew'a ngakwata mashini o ingĩ, nũndũ ũka ũkethĩa customer nĩ mbingĩ, syenda tũswii twingĩ, na mashini maybe yakwa nĩ nini. So, ũtĩthĩa isu nĩ challenge kĩngĩ. Kya katatũ, yeah, nĩnendeew'a nĩthe nĩ modern farm, yani nĩthe na nyũmba nzeo sya kũĩa tũswii. Wĩthĩe ũkethĩa yu tũswii, wĩthĩa nĩ na kũndũ kũseo kũtonya kũĩthĩwa tũswii kwa wingĩ. Ĩĩ, ũkethĩa nĩ commercial. Ĩĩ. Na wĩneenea ĩũlũ wa challenges isu syaku, ve challenge ũkomanaa nthĩnĩ wa maũndũ maybe ma lĩu, kana lĩu waku wĩthaa ũte na thĩna? Kwanza wetha ve challenge kĩnene nĩ lĩu. Nũndũ weka kũla mbemba oyu yĩ ĩũlũ. Na lĩu ũũ tũtũmĩaa, like, nĩ very expensive. Ĩkunia ya 50 kg yumaa 4200. Na weka nĩ very expensive. Nũndũ ũtonya ĩthĩa per week wĩtũmĩa, like, ta elĩ. So, nĩ very expensive kwa lĩu. Ĩĩ. Na nĩ ũndũ ta wĩkũ ũkwona silikalĩ, either county government na kana national government, yaĩle kwĩka ĩkalikĩlĩĩla, ĩkatetheesya alĩkya ma tũswii ala mwĩthĩĩtwe mũithũkũma wĩa wa kwalĩkĩlya andũ tũswii, na kũmatetheesya nthĩnĩ wa wĩa wa ũei wa ngũkũ? Kwa county government na national government, keka nĩvatonyeka aĩmi ma tũswii nĩ ũmalower the tax ya lĩu wa tũswii, nũndũ nĩ ũmwe challenge kĩla kĩmwe makwataa ĩla maalĩkya tũswii. Na kya kelĩ, keka nĩmatembelea o aĩmi ala maendee na kwĩana, makamafund na like lĩu ũsu na ndawa, na makamakĩa o nyũmba nzeo, nĩ kenda matetheesye akulima ala angĩ me kũu maendee na kwĩana, makamasapũĩa na tũswii. Kwanena mũndũ wĩ vandũ wĩthĩĩtwe ayĩsilya maũndũ aa ma ũei wa ngũkũ, maũndũ aa ma kwalĩkya tũswii. Twĩna mũika mwingĩ, nasya nĩona myaka yaku ti mbingĩ mũno. Mũika mwingĩ kwasya kũĩ mawĩa na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwanena na mũndũ wa mũthemba ta ũsu. Ĩ, kwa mũndũ ũla nĩkwenda kwambĩĩa, akwa nĩ o mwana mũini, na nyie nambĩĩe o ground. Ĩ, nyie ndineena kwa mũndũ nĩkwenda kwambĩĩa, nenda ũmanenge example nyie nakwa mwene. Yes, vala wambĩlĩĩlye kwa matavya. Nyie ndiambĩĩa, naumie school form 4. Naĩ mũvĩtu, lakini nũndũ wa kwĩthĩa nakosie school fee, nyie nambĩĩie kamota kokomboa. Nathũkũma na kamota kokomboa. Nathũkũma ndiũwa tũkũkũ. Yaani, kuma kwĩana kwakwa, naĩ na wendi wa kwĩthya ngũkũ. Naĩthya ngũkũ for myei 6. Mwaka wĩthela, nata tũla tũkũkũ twakwa naeyete tũiti, namantha kamota, kaĩ kakwa ka second hand, nĩkwatĩa. Yu kuma vu nĩvo noonie maana ma kũĩthya ngũkũ. Ĩĩ. Na ngasaivia o kala kaiti, kaiti, nĩ kenda at least maisha makwa mapĩndũke. So, yu ndi advise mũndũ ũla ũnĩkwenda kwambĩĩa kũĩthya ngũkũ. Ngũkũ nĩ very, nĩ profit mwingĩ vyũ. Sana sana, waisya ta kwalĩkya tũswii. Market ya ĩtumbĩ oyu nĩ silingi 25. Ĩla improved kienyeji. Lakini kaswii ka one day ũkata like 100 shillings. One week kaongela na 50 bob. Another one week, 50 bob. So wĩthĩa kaswii ka one day nĩ 50 bob, end month, one month nĩ 300. So kwa mũndũ nĩkwenda kwalĩkya tũswii, ngũkũ oyu yĩ na mbesa. Ĩĩ. Na waĩle kwambĩĩa o kuma kũsave kaĩndũ kaiti mpaka ũkesa. Ve mũndũ nĩkwasya machine ĩsu yĩthaa ya mbesa mbingĩ. Okay, ti ya mbesa mbingĩ. Lakini nĩyendaa o mũndũ wĩyumie o kũsave mbola mbola. Nũndũ machine nĩ category mbingĩ. Kwĩ ya matumbĩ 28, kwĩ ya matumbĩ 56, 128, kwanana na kĩwango kyaku. Ĩĩ. Na ĩrange ya va, ĩrange ya va nĩsĩ mekũlyu? Yu ta yakwa nĩ ya matumbĩ 528. Nyie namĩũĩte. Na ũyalĩkya yĩmwe walekasya matumbĩ 528? Okay, nĩ kenda wĩthĩe, nĩ kenda yani wĩthĩe kĩla wiki at least nĩna market. Nĩnagawanisye machine yakwa ya matumbĩ 528. Kĩla wiki nalekasya tũswii 176. Ĩĩ. Kĩla wiki? Kĩla wiki. Na matumbĩ au masava? Matumbĩ aa nĩ ila ngũkũ syakwa nĩeyete. Nĩsyo nĩo. Kũu no weyete ngũkũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Sandi mwĩthukĩĩsye nthĩ kĩ kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi va mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, vala twĩ nake Nicholas Kisui wa Muli. Mwĩthukĩĩsya maũndũ mailũ nĩ mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Kĩngĩ ta kĩĩ tũkwatĩanĩe mũthenyanĩ wa Wakatano. Nyie nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Na wenda ũtũmwa naitũ mwĩthukĩĩsya, wenda kĩlungu kĩ kya ũĩmi wĩ kĩtumi kĩũtembelee, tũmwa naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0738 766 280. 0738 766 280. Na mwĩthukĩĩsya, nĩtũkũtembelea o naku ũtavye mũĩmi ũngĩ kĩu we ũtesĩ. Kĩĩ kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ.